Hnub no tshav ntuj me ntsis lawm ces yuav muab qaib tso pub noj qhauv nraum zoov. Ob peb tug ces yog pub hauv tsev ces sib sib tsuj li tsis tau qhauv noj thiab. Yog hais tias tshav ntuj es pub nraum zoov li no ces thiaj li tau qhauv noj txhua txhua tus. Ho yog pub hauv tsev ces sib tsuj tas zaj tas zog xwb ces cov me yeej tsis tau qhauv noj ces cov me tsis loj. Zaum no ces ho mus pub cov me me ntsis, muab ua ob peb vaj ces cov me no nws noj nws ib hom qhauv thiab ces muab nws cais rau ib lub vaj. Pub pob kws tag ces muab zaub thiab nyom rau noj. Ib hnub no muab ob zaug, sawv ntxov muab ib zaug rau noj, tsaus ntuj muab ib zaug thiab, cov me no thiaj li kheev hlob. Yog hais tias muab kaw li no ces cov qaib nws tseem xav noj nyom tshaj noj qhauv, rau qhov laj laj noj qhauv lawm thiab ces nws noj nyom heev dua. Qaib ces tsis paub dab tsi, sib tom tas zaj tas zog xwb. Yog ho muab ua ib lub vaj xwb ces cov loj tom cov me tas zog. Tso cov niag laus uas nteg nteg qe lawm tawm. Cov no ces twb nteg qe thiab puag qe lawm. Puag thaum ub ces peb nyob rau teb chaws Nplog thaum ntawd yus tseem hluas hluas thiab, muab xav los txog thaum ntawd yus ruam ruam tsis paub tu qaib li. Ces lub sij hawm ntawd peb Hmoob thiaj txom txom nyem tsis muaj qaib siv, nyob nruab hlis los thiaj tsis muaj qaib tua noj. Nim no mas muab xav yog hais tias txawj tu qaib li no mas qaib siv tsis tas li. Tu li no ces tsawg tus los yeej loj tag nrho. Nws tsuas yog tuag tug puav xwb ces yeej loj huv tib si ces qaib yeej coob coob kawg nkaus li. Txhua txhua tag kis ces muab cov poj puag qe no tso noj qhauv. Noj qhauv tag ces muab lub zes khwb rau, cov thiaj li tsis mus ntxi ntxi qe rau thiab. Ho yog hais tias ob peb tug mus tsuam tus poj puag qe ces cov qe tawg tawg los los rau cov tod ces tsis do. Qaib ces cov loj nws nyob nws ib qho, cov me nws nyob nws ib qho li no. Yog muab tso ua ke ces cov me no nws tsis tau qhauv noj ces thiaj muab ua ob peb lub vaj, kem ob peb qho. Qaib yog ib hom tsiaj uas haus dej heev cuag nkaus li. Puag thaum ub tej laus hais tias qaib tsis txawj haus dej tab sis yog tsis muaj kev kawm tsis paub xwb. Nim no qaib mas haus dej ntau ntau kawg nkaus li. Ib thoob li no ces nws haus ob hnub peb hnub xwb. Cug me me li no ces ib hnub yeej yuav tau nqa ob zaug peb zaug rau. Nim no khoom los kim kim lawm thiab ces tsis tau mus yuav cov thoob coj los ua rau haus. Cov ntawm no ces luaj li no xwb, poj twb nteg qe lawm, ces poj twb tsis kam coj ces thiaj li muab cais coj los ua li no. Muab li peb tug poj tej cov me nyuam coj los ua li no. Tab sis yog hais tias poj coj es muab cais li no no ces nws tsis tshua loj zoo pes tsawg, zoo li nws cob cob pob. Cov no ces ho yog ncu xwb, cov no mas ncu xwb ces zoo nkaus li nws ho cum cum cuag nkaus li thiab, ces nws tsis cawm li cov uas poj coj es poj tsis coj lawm es muab tshem ntawd. Ces yog hais tias cov ncu yus muab ua li no ces nws kheev loj dua, thiab nws daug pes tsawg tus los nws yeej loj tag nrho, nws tsuas yog tuag li ob tug peb tug xwb. Ho yog hais tias yus ncu ntau ntau txog 100 tawm tus no ces tuag li 10 tawm tus xwb, dua li ces yeej loj tas huv tib si xwb.